Edasi Stockmanni kaubamaja. Siin saab Jaana valida endale riided. Väga hea sõber Ženja Fokin on muidugi nõus aitama. Tšau! Nüüd saab? Hästi! Asja. Ega sa ei tea, kui ma tean, väga hästi läheb. Meil on täna photoshoot tulemas on ja me peaksime sulle mingid erinevad riided leidma. Katsetame täna mingi sellis natuke erineva, aga võibolla natuke teeme sellist kui sa tahaksid, et oleks selline natuke nagu vintage chick või natuke selline retroga mängimine ja mingi erinev materjalid ja lõiked ja hullume. Kas triibulist tahaks, et äkki mingi meremehe stiili natuke ka või? Antud sellega võiks tegelikult vabalt ka lavalautu lammutada näiteks sellega, et paned mõnuse killeri, paned juurde ja mingid ehted siia ette ja siis on kõik õnnelikud. See on tegelikult päris ilus. Jaa, see on ilus. Kas sa arvad, et mulle sobib roosa värvi ja siis chihuahua kätte? Chihuahua ei ole vaja, aga värv on selline fuks, jah? Fuks, jah. Sest kui läheks juuste ja sellega läheks kokku, kui sa sest... Kui te arvate, et soppamine on teraapiavorm, siis isegi mina juba kahtlen selles. Ma olen väga rahul nende riietega, mida seene mulle valib, sest tal on hea maitse ja meil on üldse sarnased maitsed. Et kui me koos poodi lähme, siis on no fight. Nii, nüüd me lähme štaapi. Štaapi. Et mulle väga meeldib, ma arvan, et see on väga kevadine ja armas ja nunju. Eks ole? Jaa, see on teiega õigus. Aga seal on nagu nii jumalikult ilusid jalad, nagu kilomeetrised. Aitäh! Et siis ma arvan, et neid ei peaks tegelikult varjama nagu. Ma sain ka mingi sellise marja-aia efekti nagu. See on nii kiht! Ma tahaks kohe suvilasse sõita vanema juurde. Appis on ilus! Ja vaadake, vaadake lihtsalt, et sul jalgu toob esile. Proovime midagi järgmist, jah? Jah. Kupatame teid välja praegu. Minge välja. Jaana, oled valmis või? Jaa, ma olen valmis! Kallid vaatajad, ma arvan, te tahate kindlasti näha. Kus sul riided seljas siis on? Jaana, sa oled nagu vanem piloot praegu. Valmis sõidub. Ta võiks isegi kas või paljana lavale minna, sest ta hääl on nagu nii võimas, et siis see, mis su seljas on, see on nagu ükskõik. Arvan, mis selle vist ütleme ära nagu, sest et ta on liiga selline lilleke, et sa täitsa lilleke ei ole. Alguses võib tunduda, et ta on natukene selline ülbe tegelikult. Selle ülbuse tagava, kui sa oled teda õppinud tundma ja siis ka eelkõige sõbrane, tegelikult ta on nagu ülimalt soe inimene, ülimalt selline inimene, kes siin kuulab ära. Ja kes tuleb alati su hullustega kaasa ja ta on väga-väga hooliv inimene nagu. Ma hindan Jaanat kui lauljat 10-pallisüsteemist 9-aga, et ta suudab laulda, ütleme ma arvan, kindlasti kui klassikalisest aariast kuni siis räppi ja hip-hopini välja ja seda samas tehes väga-väga stiilselt, et jah, ma olen lumatud. Stockmannis tehakse Jaanale ka kiire lisameik.